Mienh mangc daaih ei ziangh mienh mbuo kec zaangc, mv kec zaangc fiev mienh waac. Haaix nyungc mienh ninh duqv zungv mv kec zaangc fiev mienh waac. Mienh waac se kec zaangc, mienh waac se kec zaangc. Ei maaih jienv Saa^du^si mienh daaih loc Yesu. Saa^du^si oix ziauc mienh, gangh mienh daic mingh, naaiv haaix nangh daaih? Saa^du^si, Saa^du^si mienh, Saa^du^si mienh, oix ziauc mienh, gangh mienh daaih, mienh daaih mingh, mienh daaih mingh, maiv haic nangh daaih aqv, maiv haic nangh, maiv haic nangh daaih, nangh oc, nangh oc. Ninh mbuo naaic Yesu, Fin-Seng aah! Mose fiev za'gengh mbuoqc bouh. Mose fiev za'gengh mbuoqc, gangh mbuoqc bouh, bouh, gangh mbuoqc bouh. 撒都該人，撒都該，撒都該人，撒都該 mienh gangh mienh daic mingh, maiv haiz nangh daaih, nangh aqv, 人死了不會活。 Mose fiev za'gengh gangh mbuoqc bouh. Saa^du^si mienh gangh mienh daic mingh, daic mingh, daic mingh, maiv haiz nangh daaih, 不會活來, nangh aqv. Mose fiev za'gengh 寫著講, mbuoqc, gangh mbuoqc bouh, 就是我們，就是中國。 Mose fiev za'gengh mbuoqc bouh. Saa^du^si mienh gangh mienh daic mingh, maiv haiz nangh aqv, 死了不活。 Mose fiev za'gengh mbuoqc bouh. 我們是人類第一份子，別人都有救，我們都有唱。 背呀哈，背呀哈，背著川藏民族，都朋友，照當驢馬背，能用自插絨，背自老剛背騾背。啊。